Longri longpat kachingthur ahin langdam pulote sorkar aphan le akoi jongdam aret setame jongdam jongjong chot. Athe rongso rongbot arat ta mesen atovar chelengdun long nangji pura Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana pen Karbi Anglong arlo ke-ongdung ahavar along tovar ke-iksip kaselam ponji aphan nangpalelo. Bonta lang-iktha labangso atovar. Labangso atovar kaselam lapu-an kasai oilong lok lake komatlo kechokche? Sorkar ma mate PWD asaikam atumlo ma mate contractor atumlo? Lapu-an pin atovar kasai oi ke contractor abang setame kachetherak memen pinsi doji. Athe atovar tangdet pen chiklo ejon angbongsi bitumen chethar-etsi tovar abang hilik saidelo. Ahok Nilip MAC constituency kaparlo Chotiana pen Sangtilangso adak kadokave kilometer 5 sose ajak kaselam ponji aphan Borpathar PWD Road Division pen contractor Parikshit Chandra Das aphan pekpon. Atovar setame selam ponlo, bonta kaselam kasai oi parpik ajok chiklo ejon ingthang thekro pensi bitumen abang chethar-et khangjang. Tovar kaselam bom ahut kethekdun long ateng pen kapachini pon ateng ke metel kipi ponvek nangji adim sangti kecham kipi rong ajoine selam tangdet pen chiklo ejon aphi black topping kachethar kang-ar kevak pen ajoine black topping athak amatsi bab arong vang-etlo pusi ningje pon. এনেকা হৈছে মানে মেটলিং ওলাবলৈ লৈছে। তো সেইদিনা আমিও নিজে চাইছোঁ আৰু এতিয়াতো চাম ক'লেও দিগদাৰ হ'ব, ৰাতি হৈ আছে। গতিকে মোৰ ফালৰ পৰা মই কৈছোঁ যে আৰেকবাৰ যাতে যোনে কণ্ট্ৰেক্টদাৰ হওক, সি আহি পেলাই আৰু একবাৰ কৰি দিয়ে যেন, মোৰ এইটোৱে অনুৰোধ। কৰিম বুলি ক'লে, কিন্তু কৰে নকৰে এইটোতো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। গতিকে তেওঁ আকৌ ভালকৈ ৰিপেয়াৰিং কৰে, তেতিয়াতো ভালেই আছে। Lasi Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pen nelitum arong arat aphan matha ponra bangso atovar puthot paselam ponthu asonte rat atum aphan ale doji pusi rat atum pen MAC Rongpi asangho aphan kachiningri padopon. নিজৰ গাঁৱৰ ৰাস্তা হয়, ভালকে বনাবলৈ কৈছিলোঁ। অ। আপোনালোকৰ গাঁৱৰ হিচাপতো এতিয়া বৰ্তমান আকৌ বনাব লাগিব এতিয়া। অ, বনাব লাগিব। আকৌ ৰি বনাব লাগিব ন? ৰি বনাব লাগিব। অ। দেখি আছে আমি। আমি টাইমটো নাই যে আমি যি চাইছিলোঁ। চাওক, এতিয়া আপোনালোকে আৰু কি ক'ম, আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজৰ কাৰণেতো আকৌ এবাৰ বনাব লাগিব। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.